Animesh Debbarma, poito kwrak bai mwtaini mungwi swmai tangwi sao. Ain ragwi khajak Bharatni Songbidanni poito kwrak tei manimung mwthangani, ang Bharatni sarbohmoto tei okhondota mwthangani, ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung poito khobwi tei khachukni khatungwi tangani tei Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongani. Hambai. Ang. Ang Animesh Debbarma, mwtaini mungwi poito kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagani eba ano sinijagani, abo montrini tangjaknai samung karwi phlang phlang eba koton kuno borok eba borokno saya eba swplaya. Hambai.